Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari sipesikap pusuh ras ukurta kerina guna ngadap man Tuhan. Bengket kita ku bas persikapen, sipuji lebe Tuhan, ras kita rende bas Kitab Ende-enden nomor 221 ayat 1. Runggun gereja, bage pe kerina si ertugas i bas wari si sendah, ngataken mejuah-juah man banta kerina. I bas wari enda icidahken Dibata me kuasaNa man banta arah kematen AnakNa si Tonggal e, e me Jesus Kristus e. KematenNa e jadi kahulta, gelah kita anak-anakNa si arusna iukum erkiteken dosa-dosanta banci ndatken kegeluhen si mbaru. KematenNa e ningetken kita maka kita rutang man Dibata erkiteken kekelengen si enggo isehkenNa man banta, bage pe doni enda. Utangta e me nehken kekelengen man doni enda dingen ikut mersan kayu persilang Kristus. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 479, iendeken kari dua kali. I bas gelar Dibata Bapa, si erdiate dingen kelengi tinepaNa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo ngasamken kesahNa guna nebusi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh man banta guna mersan kayu persilang. Mejuah-juah man banta kerina anak-anak Dibata si lit i bas persadan ras Kristus Jesus. Amin. Nggeluhlah bagi kalak bebas, tapi ola bahan kebebasenndu nutupi si jahat. Tapi nggeluhlah bagi budak Dibata. 1 Petrus 2 ayat 16. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 367, Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa. Perpulungen banci kam kundul kerina. O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit, kesetianNdu seh ku awang-awang. KebenarenNdu seri ganjangna ras deleng, kinibujurenNdu seri bagesna ras lawit. Manusia ras rubia-rubia ipekena-pekenaNdu, o Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng ateNdu e. IkawaliNdu aku i teruh kabengNdu. Mari, turang dingen senina, masuk kita ku bas paksa teneng, sisehken pertotonta man Tuhan. Aminna pe kita dem alu kesalahen, erbahan si la ngena ate Dibata segedang-gedang wari, tapi Dibata e tetap engkelengi kita. Perkuah ateNa tetap simpar i bas kegeluhenta. E maka genduari mari dage sipake waktunta guna bengket ku bas paksa teneng, guna rukur kerna kinilangasupenta ndalanken si ngena ate Dibata. Ertoto kita sekalak-sekalak i bas pusuhta sibenaken. Amin. I bas kita ngakuken dosanta kempak Dibata, kata Dibata man banta kerina. Kalak jahat megiken pengajuk dosa seh ku bas pusuhna, sitik pe la ia mbiar man Dibata. Erkiteken meganjang iakapna bana. Iakapna maka la ieteh Tuhan dosana, janah la ia iukumNa. Rananna si jahat, janah melala takina. Si mehuli dingen pentar lanai ia nggit ngelakokenca. Masmur 36 ayat 2 seh 4. Mari tole siakuken dosanta arah kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 167, Kuidah Kayu SilangNdu. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina mari erdas kita kerina tedis. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sabap erkiteken Kristus kita enggo itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Malem kal ateta erkiteken dosata enggo ialemi Dibata. Mari sipuji Tuhan Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 166, Enggo Mambur Dareh Tuhan e. Perpulungen si kelengi Tuhan, banci kam kundul. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Kitab Heber pasalna si 4, ayat 14 seh 16. Kata Dibata i bas Kitab Heber pasal 4 ayat 14 seh 16, bagenda Kata Dibata. Jesus Imam si Mbelin. E maka, tetaplah sigelem kiniteken si iakuken kita. Sebab lit kap Imam si Mbelinta si mulia, si enggo seh ku lebe-lebe Dibata jine, e me Jesus Anak Dibata. Imam si Mbelinta e labo kalak si la ngejapken kekoten-kekotenta. Tapi Imam si Mbelinta e pernah ngenanami percuban si kugapana pe, bali ras kita, saja ngenca Ia la erdosa. E maka, marilah sideheri alu la mbiar-mbiaren Dibata si erkuasa si dem alu lias ate. I je sialoken perkuah ate ras lias ate, gelah dat kita penampat i bas paksa si iperluken kita. Amin. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya. mari sibegiken sada pujin i bas tim paduan suara Bandung Barat. Ertoto kita. Pusuh ras ukur kami, ibaba kami ku Kam, Tuhan, lako ndengkehken KataNdu i bas wari enda. Ngerana dage Kam, Tuhan, arah kemahenNdu, pakeken ia sentudu ras sura-suraNdu. Segelah iangka kami uga belinna keleng ateNdu nandangi kami si perdosa enda. Igejap kami min pengorbanenNdu i kayu persilang, lako nebusi kami idur dosa ras kematen nari. Dareh ras kesahNdu si ipersembahkenNdu guna kami, tambah-tambahi pengangkan kami kerna keleng ateNdu. Amin. Bahan renungenta i bas wari enda ibuat i bas Kitab Jesaya 52 ayat 13 seh 15. I bas padan si ndekah, Kitab Jesaya 52 ayat 13 seh 15, bacaken kami secara tunggal. Amin gia i bas ibadahta enda antiponal, tapi perban la kita nterem, ibacaken kami saja i jenda nari. Suruh-suruhen si ngenanami kiniseran. Bagenda nina Tuhan, "La kap sia-sia suruh-suruhenKu ndahiken dahinna, ipehaga dingen ipeganjang kal ia. Mbarenda nterem kalak sengget ngidah ia, sebab enggo ceda kal tempasna, seh maka lanai tempa ia manusia. Tapi genduari melala bangsa jengang ngidahsa, janah raja-raja la ngasup ngerana perban mamangna atena. Kai si la pernah itehna mbarenda, idahna me pagi janah iantusina." Seh i jenda pengogenta. Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Selamat mengikuti kebaktin Jumat Sembelin man banta i bas wari enda. Cuman man banta si hadir i bas gereja enda, coba dage fokus perdiateken dage mimbar enda ras kerina sekelewetna. Cukup indah mimbarta, bunga ras debanna. Tapi menurut aku lit sada si kurang. Adi perdiatekenndu mimbar enda, enda mungkin terlalu pendek adi bandingken ras mimbar-mimbar gereja si deban. Tapi di sinilah rahasia terindah gerejanta enda. Tepat 10 tahun yang lewat, kundul sekalak orang tua i bas sudut ah, lenga lit bangku gereja enda, ia kundul bas lante, mendesain bentuk mimbar gerejanta. E maka kenca dung icidahkenna man bangku, bagenda siban. Reh ningku, "Ini mungkin terlalu pendek mimbar kita, Mang." Labo dalih. Erkiteken plafon gerejanta enda meteruk, e maka gelah idah salib si i belakang mimbar enda, lebih baik mimbar enda ipegendek gelah salib enda iidah, sebab fokus dalam kebaktian adalah salib, bukan mimbar. Paksa si e aku sedikit pun tidak mengerti. Tapi sanga aku mempersiapken khotbah enda, Aku mengerti apa arti salib di belakang mimbar ini. Terima kasih orang tua kami, Brigjen Pasti Ginting, Bapak Sutan, yang telah mendesain mimbar dan salib ini. Ia sendiri yang memotong kayu salib ini. Inilah sebuah kenangan yang ditinggalkan bagi kita. Pada hari ini, kita akan bercerita apa makna salib. Engkai maka akapndu pada umumnya gereja-gereja membuat salib di belakang mimbar seperti gereja kita? Si pemena, gelah si inget uga belinna keleng ate Tuhan man banta seh Ia isalib, janah sope kita ndai kebaktin iban i jenda gambar mahkota duri. Ngingetken kita uga Tuhan si i bas wari enda, mulai kin ndia erpagi-pagi seh kari jam 3 karabun, perjuangan penyelamatan manusia. Si peduaken, engkai maka sitama salib i jenda? Gelah adi lit jemaat Tuhan reh ku gereja enda alu perbeben si mberat. Terkadang khotbah itu tidak akan mampu untuk mengobati luka batinnya. Tapi saat dia melihat salib di belakang, ingetna, "Andiko, perbebenku bagenda kap ngenca. Tapi perbeben Tuhan i datas kayu salib, belinen asa si kunanami paksa enda." E makana, adi lit jemaat berat kal perbebenna ku gereja enda ia reh, itatapna salib enda, malem-malem sembelah ka pusuhna bahwa Tuhan lebih dari itu mengalaminya. E maka adi mberat kal pe perbebenta, datanglah ke altar Tuhan. Seperti yang dilakukan Hana, aminna gia ia saling-saling kiduana, istri Elkana, tapi dia datang ke bawah altar Tuhan, memohon kepada Tuhan, jenari ibegiken Tuhan pertotonna, lahirlah Samuel. Kita enda pe, uga pe beratna perbebenta, datanglah ke bawah kaki salib Tuhan. Jangan kalah dengan seorang penjahat si isalibken i sebelah kanan Tuhan. I bas perbeben si berat e me kesempaten 3 jam, dari jam 12 sampai jam 3, dia mempunyai kesempatan untuk menebus segala apa yang telah dia lakukan di dalam dunia ini dengan membuka komunikasi dengan Tuhan. O Yesus, adi enggo Kam pagi reh sebagai Raja, inget aku. Hanya itu kata-katanya. Terkadang kita merasa bahwa begitu enak penjahat yang sebelah kanan Tuhan. Dari dulu dia jahat, hanya sebentar dia tobat. Kai nina Tuhan? "Tuhu katangku man bandu, sendah me kita ras i Pardis." Aku pernah nungkun man dosen Togardo, Siburian, hanya beginilah sebuah pertobatan. Tapi uraikenna man bangku, inilah iman terbesar. Karena saat murid-muridna si selama enda enggo ras ia, si selama enda enggo ngidah apa kekuatan, apa mujizat Tuhan itu, sada pe la je. Sudah lari semua. Bahkan sekalak diberu saja nungkun ia, "Kam me ras Tuhan Jesus selama enda," nina. "Lang, la kutandai pe," nina. E maka bujur kal ikataken manuk man si ngerana, "La kutandai," nina ndai. Erkiteken umpana la min ndai persokenna Tuhan Yesus, asa gundari la tekuak manuk. Di mana Johanes, Andreas yang waktu itu memperjuangkan jabatan di samping kiri kanan Tuhan? Lanai je. Nandena hanya natap-natap i dodoh nari. Si arah kawes Tuhan Jesus ngatakenca, "Adi memang Kam Tuhan, nusur Kam, penusur ka kami." Hanya kepentingan dirinya. Satu-satunya manusia yang pada saat itu mengakui Yesus sebagai Raja, hanya penjahat yang di samping kanannya. E maka kita enda, adi enggo gia pagi kerina kalak nadingken Tuhan, bertahanlah satu-satunya, akui Tuhan sebagai Raja di dalam hidup kita. E maka nina Tuhan pagi, "Tuhu katangku man bandu, sendah me kita ras i Pardis." Lenga mate penjahat ndai. Tapi suasana surga itu sudah ada. Adi kita membuka komunikasi man Yesus ras menyerahkan perbebenta, suasana surga itu ada pada kita. Itulah makna salib. Jenari, walau pe tiga orang yang disalib, tapi si tengah ndai ngenca tama mahkota duri. Cuba man bandu anak kami, uga kin mahkota duri e, gambarken cuba ntisik. Bagah me ia itancapken ku bas takal te, maler me dareh kerina arah ayona. Erbanca maka nubuat Jesaya enda, tempa-tempa lanai ia manusia. Saat mengucur darah, saat ia icambuk, lepasen kepeken daging-daging e kerina. E maka pernah film Paskah, lanai banci iputar ningen perban uga menderitana sada aktor ah ndai. Tapi lebih dari itu yang dihadapi Tuhan. E maka na enggo cor-cor dareh e bas ia, wari enda sieteh maka tetesan-tetesan darah itulah yang menebus dosa-dosa kita. Cambuk dengan meninggalkan bilur-bilurnya. Bilur-bilur itulah yang mengobati kita. E maka paksa si e ban buena dareh mambur, muas me ia. "Aku haus." Kai si ibereken man bana? Cuka anggur tamaken ku babahna. Situhuna dari segi kimia itu adalah bagus untuk mengurangi sakit. Jadi seperti obat bius dimasukkan ke dalam mulutnya, tapi dia tidak mau meminumnya. Dia tidak mau mengurangi penderitaan itu. Alokenna penderitaan e gelah banci ndatken kemulian. Paksa si e me itusuk lambungnya dengan tombak. Sedak kal akapna, tapi i bas sedak e, apa kata-kata yang keluar? "Bapa, ampuni mereka. Mereka tidak tahu apa yang dia perbuat." Nderwih nai jam 1 berngi kueteh makana aku maksudna. Aku tidak tahu apa yang kuperbuat, sebab adi ieteh kalak enda adi guna nebusi dosana me maka ia bage, mungkin dia tidak lakukan. Jadi dia mengatakan, "Ampuni mereka." Saat dia disakiti, saat itulah keluar kata-kata mengampuni. Em adi suruh-suruhen Tuhan. Mampukah kita untuk itu? I bas paksana sakit hatindu e, i jem kam ipindo untuk mengampuni, gelah ndatken pagi kemulian, gelah suruh-suruhen Tuhan e ipehaga. Adi labo kita ngasup mengampuni, jangan harapkan kita mendapat kemuliaan. Bandingkanlah penderitaan Tuhan dengan sakit hati kita. La japahna pe Tuhan mampu mengampuni mereka. E maka nubuat Nabi Jesaya enda tergenapi di puncak Golgota, jenari jam 12 ciger seh nari jam 3 gelap kerina doni enda. Kai nina, "Tuhu-tuhu me Ia Anak Dibata." Enda maksudna raja-raja mengakui Tuhan itu adalah Anak Dibata. Jenari icidahken me man bana kai si la pernah idahna. Dalam waktu 3 hari itu tergenapi, Tuhan bangkit dari mati. E makana makna salib adalah mematikan kematian. Angkandu denga nge, aku pe la kuangka nari, mematikan kematian. Kenca ia nusur ku doni kematen, keke ia, berarti enggo talu kematen ndai. Memang upah dosa adalah maut, tapi karena dosa kita telah ditebus, maut tidak berkuasa lagi. Hai maut, di mana sengatmu? O kematen, i ja bisandu? Jadi man kalak si erkiniteken, lanai lit bisa kematen. Maka nina, aminna mate pe ia tapi nggeluh, nina Tuhan, mesera nterjemahkenca, tapi inilah makna salib. Enggo adi bage, haruskah suruh-suruhen Tuhan menderita? Puncak salib, saat sakit tidak terperi, saat itu kita diminta untuk mengampuni. Saat orang lain menyakiti hati kita, saat itu kita diminta berdoa bagi dia. Berat, tapi suruh-suruhen Tuhan harus mampu. Adi labo denga kita mampu mengampuni, belum saatnya kita igelari suruh-suruhen Tuhan. Amin gia megati kami pertua diaken enda i jenda tedis, ning kami, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu. Ipindoken man kerina pertua diaken, Adi lenga bo pagi kam mampu mengampuni, ula bacakenndu ayat enda selaku persuruhen Dibata, sebab suruh-suruhen Dibata disuruh untuk mengampuni. Mampu nge aku ateku nderbih. Tapi kenca nina Tuhan, "Kalau ada imanmu sebesar biji sesawi, gunung pun dapat kamu pindahkan." Tapi selama ini, aku mengaku imanku sebesar gunung, tapi biji sesawi tak dapat kupindahkan. Sakit hati itu hanya sebesar biji sesawi. E maka adi lit atendu segat aku, kari salamindu aku, sebab aku lanai ateku segat kam sada pe. Tadi malam aku udah dibentuk untuk mengerti arti salib. E maka salib si arah pudinta enda, enggo pagi gedang gerejanta enda galang, angkatlah dia naik, agar salib itu tetap menjadi pusat perhatian kita. E maka, lit pertanyaan, apakah suruh-suruhen Tuhan itu harus menderita? Bagi judul ogenta ndai sekalenda nina, suruh-suruhen si ngenanami kiniseran. Paulus menjawab i bas 2 Timotius 3 ayat 12 seh 13. Kalak si nggit nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, i bas persadan ras Kristus Jesus, la banci la ngenanami kiniseran. Ini firman Tuhan. Engkai? Sabap erkiteken kiniseran si reh man bandu, ibahan Dibata kam metunggung bengket ku bas kinirajanNa. Enda i bas 2 Tesalonika 1 ayat 5b. Jadi i bas Pilipi 1 ayat 29, Dibata enggo mereken kesempaten man bandu guna erdahin man Kristus. Labo saja gelah kam tek man Kristus, tapi pe gelah kam ngenanami kiniseran guna Ia. Untuk apa? Nina i bas Roma 8 ayat 17, "Sabap adi dat bagin kita i bas kiniseranNa, dat bagin ka me pe kita pagi i bas kemulianNa." Jadi ula arapkenndu kam dat kemulian si ibereken Tuhan, adi lenga bo pernah jalanindu jalan salib. Tuhan sendiri untuk ndatken kemulian, gelah mamang ate raja-raja, aminna gia ayona lanai bagi manusia, tapi e idalanina. Memang ada saatnya suruh-suruhen Tuhan itu direndahkan. Tapi i bas 1 Petrus 5 ayat 10 nina, "Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik, serta me kam ibahan Dibata si dem lias ate, si ndilo kam gelah ngenanami kinimulianNa si rasa lalap." E maka nina Rasul Paulus, "Kiniseran si kunanami paksa enda la asa kai adi ibandingken ras kemulian si akan diberikan Tuhan kepadaku. Adi siidahlah enggo kemulian e, penderitaan ini tidak seberapa. Kita tidak akan pernah jatuh ke dalam apa yang dibuat orang kepada kita. Tapi lihatlah apa yang dibuat Tuhan bagi kita. Dage nina i bas 1 Petrus 4 ayat 12 seh 13, "O senina-seninangku si kukelengi, ola kam sengget erkiteken percuban si mberat si sangana nerpa kam, tempa-tempa kejadin si luar biasa sangana reh man bandu. Tapi meriahlah atendu, sabap kam ikut muat bagin i bas kiniseran Kristus, gelah kam dem alu keriahen asum kemulian Kristus ipetangkas." E maka, tetaplah terjeng matendu pe, gelah man bandu ibereken rudang-rudang kegeluhen. Amin. Ras kita ertoto. Sada ipindoken kami, Tuhan, pengasup kami mersan kayu persilang kami, segelah kami suruh-suruhenNdu kerina ndatken kemulian si enggo isikapkenNdu. Amin. Sibegiken sada pujin i bas trio Golgota nari. Bisa, Bang? Ya, nih. sorandu, erlebuh man bangku, la aku pe i Golgota ngendesken geluhku. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tandu, alokenlah aku. Dilatih kin gia geluh pendosa e, ernalem man bandu ngenca je malem ate. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tandu, alokenlah aku. Terpuji gelar Tuhan i bas pujin, i bas trio Golgota nari. Perpulungen si ngkelengi Tuhan, asa bancina mari radu das kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta i lebe Dibata, ninta, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i duri si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen kundul kam. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta kita ngendesken persembahenta, radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 454, Bujur man baNdu Tuhan. Mari sipabulat ukurta i bas doa syafaatta. Enggo ipepulung kami persembahen kami, o Tuhan, tanda penggejapen i bas kami, i bas keleng atendu nandangi kami. Pasu-pasundu persembahen enda, maka banci ipakeken kami guna ngelai Kam, guna ndalanken kerinana pelayanan kami i tengah-tengah gerejandu i bas Bandung Barat enda. Kam si masu-masusa kami kerina si enggo nehken persembahen kami, Tuhan. KataNdu si enggo ibegiken kami, i bas Kam ngerana, i bas Kam peseh kataNdu arah kemahenNdu, enggo ialoken kami, Tuhan. KuasaNdu si masu-masu kami kerinana, maka kataNdu si enggo ialoken kami, erti salib, erti uga naluken kematen, ras uga kami harus fokus i bas kemulianNdu. KesahNdu si Badia si tetap ngajari kami, maka tetap ras terus iangkai kami, Tuhan. Segelahna i bas kegeluhen kami, kami tetap fokus ku bas salibNdu, mpermuliaken Tuhan i bas kegeluhen kami. KemahenNdu, suruh-suruhenNdu, Pertua Emeritus kami, Pertua Emeritus Bapa Egi si enggo nehken kataNdu, Kam Tuhan si masu-masu ia, i bas kesehatenna, i bas usahana, i bas keluargana, bage pe i bas pelayanenna. Maka banci ia tetap jadi pasu-pasuNdu. Nehken kataNdu, ncidahken kemulianNdu man kerina jelma. Segelahna kerina jelma banci ngangkai erti salibNdu, banci tetap fokus ku bas salibNdu, banci kegeluhenna pe mpermuliaken Kam, Tuhan. Iserahken kami Pertua Emeritus kami ku bas tanNdu, ku bas tan kekelengenNdu, Tuhan. Kam si makeken ia guna semakin luar biasa. Bage pe kami kerina si enggo ngelai, si muat bagin, Kam Tuhan si masu-masu kami kerinana. Kami kerinana suruh-suruhNdu, Tuhan, kuasaindu kami, pelimbarui perukuren kami sekalak-sekalak, maka banci kami tetap lit i bas kerendahan hati, ngelai Kam, Tuhan, fokus man baNdu, guna kemulian man Tuhan saja. Bage pe kami kerina jemaat Tuhan, i bas Holis enda, ras bage pe i bas rumah kami sekalak-sekalak, Tuhan, pasu-pasuNdu kami kerinana. Arah kataNdu si enggo isiram man kami kerinana, turah, bertumbuh, dan semakin berkembang. Segelahna kami banci tetap megegeh guna ndalani kegeluhen kami. I bas kami, si kote daging kami, Kam Tuhan si masu-masu, kerinana tambar pangan, makana banci malem, maka banci madan. I bas kami kurang semangat, Kam Tuhan si mereken semangat man kami kerinana. I bas kami ngerenungken i bas Jumat si Mbelin enda, maka kami lebih semangat ras mpermuliaken Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas kerina kekurangen salah lepak kami, Tuhan, Kam Tuhan si ngalamisa, maka banci kami tetap sabar ras megenggeng. Tuhan, megati pengejapen kami lanai payo. Iakap kami perbeben kami belinen asangken si ialokenndu. Megati perukuren kami la ngasup ngangkai perbeben geluh kami. i bas paksa genduari enda, i bas paksa tahun enda, i bas paksa situasi Covid enda, erkiteken ibaba kami denga, ras inen kami denga arah pengidah kami, arah gegeh kami si lit i bas kami. Mungkin kami mampu, erkiteken gegeh kami, ate kami. Tapi Tuhan, arah Jumat si Mbelin enda, kiniseran, kinisuin si megenggeng si nidalanindu, enggo icidahkenndu, icidahkenndu kepatuhenndu seh kam mate, icidahkenndu, ituduhkenndu uga belinna keleng atendu nandangi kami kerina anak-anakndu, Tuhan. Kuasandu si mbelin, si enggo naluken kematen, em si mpengasup kami kerinana. Mpengasup kami kerinana, Tuhan, jemaat Bandung Barat enda. Aminna gia kami erdalan i bas kelbung perbeben, i bas udan kecemasen, ntah pe dalin si medalit, si mbingungken kami i bas situasi si gundari, si la iangka kami, uga harusna kami rukur, uga harusna kami mutusken. Tapi la kami mbiar, la kami kote, la kami putus asa, erkiteken Tuhan Jesus kami enggo menang. Tuhan Jesus kami enggo menangken kami kerinana. KesahNdu si badia, KesahNdu si erkuasa, si ringan i tengah-tengah kami, si tetap masu-masu kami, si mpengasup kami, si tetap mereken ukur megenggeng ras kesabaren man kami kerinana, guna kami ngasup ndalani kegeluhen kami i bas paksa si genduari enda. Bujur Tuhan, bujur ning kami man baNdu, i bas kehebatenNdu, i bas kedahsyatenNdu, keagungenNdu si luar biasa, si enggo Kam naluken kematen, enggo talu ibanNdu. Erkiteken si e, kami ngataken bujur, Tuhan. Bujur, Tuhan, ipuji isembah kami Kam, Tuhan, i bas geluh kami. Bagi kataNdu si enggo ibegiken kami, maka arah kataNdu ngasup kami ndalani kegeluhen kami, segedang geluh kami, ate kami mempermuliaken Tuhan. Selama kami hidup, kami mau memuji, memuliakan Tuhan. Selama masih ada kesempatan, ate kami mempermuliaken Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami. I bas kebaktin kami Jumat si Mbelin enda, kami kerina anak-anakNdu, anak si nguda i tengah gerejaNdu, Moria, Mamre, kerina kami, o Tuhan, ngidah maka Kam enggo ngaloken kiniseran e, ras patuh seh Kam mate i kayu persilang. O Tuhan, ialoken kami kegeluhen kami i bas keberadaan kami si uga pana pe, i bas paksa enda. KesahNdu si Badia si pengasup kami. KataNdu si enggo isehken man kami si pengasup kami, si mpegegehi kami. SilangNdu e ngingetken kami. I je Tuhan kami ngaloken kinisuin seh mate. Bujur Tuhan. SilangNdu e mereken gegeh man kami, guna banci kami ndalani kegeluhen kami. Bujur ning kami, Tuhan. SilangNdu e njemba kami, guna tetap setia man Tuhan, bagi Kam enggo patuh ngasa mate. Bujur Tuhan, Bujur Tuhan Yesus, KesahNdu si Badia terus min ringan i tengah-tengah kami. Maka tetap igejap kami ras nambah pengangkan kami kerna kiniseran, kerna silangNdu si enggo begiken kami arah kemahenNdu. Kam si masu-masu kami kerinana, Kam si pegegehi kami, rikutken pe kami kerinana jemaatNdu, bage pe suruh-suruhen pertua diaken emeritus, maka kami tetap megenggeng, sabar, tetap semangat i bas ngelai Kam, tetap ncidahken kemulian Tuhan i bas kerina pelayanan kami. Bujur Tuhan, bujur i bas keleng ateNdu, bujur Bapa. Endam pertoton sembah kami man baNdu, arah Kristus Yesus reh kami ertoto. Amin. Turang dingen senina, i bas kita nehken perbadenta man Dibata i bas responsoria, asa bancina mari radu das kita kerina tedis. Turang ras senina, perkuah ate Dibata si mbelin enggo sialoken. Jesus nggit jadi kahul man banta gelah kita terkelin. Erkiteken si e, kita rutang sikeleng-kelengen i bas doni enda. Bujur Tuhan, i bas perkuah ateNdu si mbelin si enggo kualoken. Aku erpadan maka kekelengenNdu kusehken pe man doni enda. Turang ras senina, kematen Tuhanta Jesus e mereken usihen man banta i bas ermeteru ukur, setia ras nggit erkorban guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Erpadan aku, Tuhan, ngusih Kam i bas ermeteru ukur, setia ras nggit erkorban guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Turang ras senina, i bas kematen Jesus, kita enggo nggeluh i bas nggeluh si mbaru. Erpadan aku, Tuhan, i bas ndalani wari-waringku, tetap nggeluh nandangi si ngena ateNdu. Sipepaguhi perpadanta arah kita rendek i bas Kitab Ende-endenta nomor 199, Senang Gundari Geluhku. Mari radu das kita ertoto pertoton Tuhan ninta sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, Sehlah min peratenndu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah ku bas kegeluhenta sekalak-sekalak, cidahken kesetian ras ketutusen ateta, ngikutken si ngena ate Dibata i bas geluhta. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Puji Tuhan, kebaktin Jumat si Mbelin bas pagi-pagi enda enggo erdalan alu mehuli. Ope denga kita bengket ku bas paksa teneng, ate kami ermomo sitik kerna kebaktin Sabtu Pengarapen si lakoken si pagi, ula kita lupa kerina ngikutisa jam 10 siwah karaben. Gundari bengket kita ku bas paksa teneng. Sibenaken. Amin. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.